Иртнӗ ҫул Чӑваш Республикинче интернет тата телефон урлӑ тӑвакан преступленисен хисепӗ 60% ӳснӗ. Ҫапла майпа республикӑра пурӑнакансенчен 113 миллион тенкӗ вӑрланӑ. Паян правительство ҫуртӗнче ҫак тата ытти саккуна пӑснӑ тӗслӗхсемпе мӗнле кӗрешмеллине координаци канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ҫул республикӑра 13 пине яхӑн саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫынсен пурлӑхне хапсӑннипе ҫыхӑннӑ. Ытларах чухне преступленисене тӗкӗнмен мелпе интернет е телефон урлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗсен хисепӗ ӳснине пӗлтерет Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков. Ку преступленисенчен ытларах Шупашкар та Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансем шар курнӑ. Ку енӗпе преступленисене уҫӑмлатма, явап тыттарма ансат мар. Ҫавна май 2000 преступление уҫӑмлатайман. 2018 ҫулпа танлаштарсан преступленисен хисепӗ 5% ӳснине пӗлтерет Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский. Ку профилактика енӗпе ҫителӗклӗ ӗҫлеменнипе те ҫыхӑннӑ, терӗ вӑл. Ҫын сывлӑхне йывӑр сиенлесе вӗлерекенсене тата ҫынна пусмӑрлакансене пурне те тупса айӑпланӑ. Ҫак преступленисене тӑвакансенчен нумайӑшӗ эрехпе наркӑмӑшлӑ хутӑшпа ӳсӗр пулнӑ. Ку енӗпе саккуна пӑсса наркӑмӑш сутакансемпе тӗплӗн ӗҫлемелле, вӗсене явап тыттармалла. Малтан айӑпланнисем ирӗке тухсан тепӗр хут саккуна пӑснӑ тӗслӗх те сахал мар. Эппин, ку енӗпе те ӗҫлесе ҫитереймен. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев интернет урлӑ халӑха улталанма парас мар тӗллевпе профилактика ӗҫне вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Игорь Зверев.